De benoeming van een granman der Saramakaners is nog steeds geen feit. Partijen zijn nog steeds niet op één lijn hierover. De persconferentie van de Matyaulo, waar ex-DC Richene Libretto omstandig was ingegaan op het proces voor het benoemen van een granman, is door een van de jongeren van deze lo bekritiseerd. Hij was het namelijk niet eens met hetgeen Libretto naar voren heeft gebracht. Kapitein Sonsef Aboikoni, een van de oudsten van de familie of lo, geeft aan volledig achter Libretto te staan. Den e kari en Amonikwen Poli Aboikoni. Da san a man kon taki, da a no bun. Ma mi feni taki, efu yu no e fusutan man Nederland, da yu no musu kosi wan bigisma. Wan bigisma di kan meki yu mu abi lespeki fu en. Ma a boi taki tumsi grofu. Ma dape a taki dan? A taki en ini a telefon media sani. Da yu sabi te yu poti den drape, da ala sma e yere. Da a no de wan bun sani. Èn bun furu sma e breki en taki nee, kande a famiri de eens nanga a pikinman dati. Ma a no de so. A bigiman drape no taki no wan fowtu. A taki fa a sani de. Ma pe mi feni a boi pikinso muilek, a ben mus kon aksi. Efu yu no sabi wan sani, yu no yere wan sani bun, kon aksi den sma di du en. Kapitein Aboikoni benadrukt dat de Matyaulo nog steeds niet weet waarom de regering, vertegenwoordigd door Eddie Josefzoon en Solomon Emmanuel, over deze kwestie een krutu wilden beleggen. Deze krutu is intussen uitgesteld. Volgens Aboikoni wordt een granman krutu nooit in de stad gehouden, maar op de post waar de granman woont. Ook is het zo dat de lo de tradities in stand houdt en de benoeming van een granman nog steeds laat geschieden zoals de ouderen dat deden. Hij benadrukt ook dat de hoofdkapitein Albert Aboikoni nooit granman kan worden. Yu kba tapu sei drape de, ma foto dya, wi e wakti foto. Ma den so taki un ben yere taki hoofdkapitein Albert Aboikoni ben neem waar. En dat hij als zodanig dan en bo tron a volgende granman. Mi lobi a aksi fu yu. Albert Aboikoni na mi sabi. Ya, a man na wan hoofdkapitein. Dati a famiri gi en. Dati a bere gi en. Dati a lo gi en. A de hoofdkapitein fu a kondre, fu a bere, fu a lo, fu a liba. Èn dape nomo a e doro. Moro fara a no e go. Kapitein, a no kan tron granman. Kweti kweti, kapitein tan kapitein, granman tan granman. A post dati di a de dape, a ben de kaba ala dei den ben poti den tra granman. Sowan post ben de kaba, ma tra sma ben e sidon ne en. A post dati fu kapitein Albert nownow de. Mi granpa Peri ben de ne en tu. Dan den ben poti granman tu dendu. Yu si en? Te den kon poti granman Aboikoni, a Peri ben de a libi ete. A ben poti den granman, a post dati ben de kaba. Taki dati ben de kapitein, ma a no en na granman. A kapitein de kapitein, granman de granman. Dus a sani dati, a no e go doro taki Albert na granman, Albert na hoofdkapitein. Dati na a fensi fu a man. A man de a foto. Nownow fa mi e taki ya, yu si mi, mi lobi en so. Efu yu aksi mi, a taki mi sabi a man dati. A sabi mi kankan. Mi no en famiri, ma mi na bigiwan fu den sma dati. Mi na omu. A mi neki meki den boi dati. A no a trobi, ma en a no granman, en na kapitein. Kapitein Albert, hoofdkapitein Albert. Dati mi e fensi. Kapitein Sonsef Aboikoni, die samen met zijn neef Constant Nene op bezoek was bij ATV. Wij hebben met hem gesproken over de slepende kwestie ten aanzien van de benoeming van een granman voor de Saramakaanse gemeenschap. Het laatste woord in deze kwestie is zeker nog niet gezegd.